dit-elle, c'est moi, c'est moi. Je puis encore, quand tout antique foi qu'un nom sacré décor penche au cœur des mortels, ainsi qu'on voit le soir, à travers les bruines, sur le sommet des monts s'incliner les ruines, des plus hautains castels. Je puis, car nulle bouche encore ne me blasphème, rallumer dans vos seins l'étincelle suprême des éternels espoirs, faire vivre en luttant, faire aimer les supplices, faire braver la mort et trouver des délices, au plus âpre devoir. Je puis, dans les cœurs bas qui rampent près de terre, que le vin des plaisirs chaque jour désaltère, que l'égoïsme clôt, je puis, moi, soulever, pour peu que je le veuille, plus aisément que l'air ne soulève la feuille, un sublime sanglot. Nul œil n'a mesuré le cercle que j'embrasse. Je façonne à loisir le corps, l'esprit, la race et la religion. Mais mon nom te suffit. Je suis pour toi la France. On dirait, n'est-ce pas, l'écho du mot souffrance. Pourtant mon lot fut bon. Il fut bon, étant rude et coupé pour ma taille. C'est moi qui vais devant dans la grande bataille du progrès rayonnant. Je veux continuer ce rôle magnifique, et j'ai peur des sommeils obscurs et pacifiques qui règnent maintenant. Élève donc la voix, parle à mes fils, poètes, car je souffre, et, perdu dans le bruit de leur fête, ils ne le savent pas. Parle, ils arrêteront, s'ils voient que mon sang coule dans les tracés chemins où s'engouffre leur foule, et sort fou de leurs pas. Tu leur diras, je viens au nom de la patrie. Frères, entendez-la, c'est elle qui vous prie. Ce jour est solennel. Tous vos vices mesquins, race exténuée, effacent lentement, là-haut, dans les nuées, son sourire éternel. Vous avez découvert que l'existence est brève, que la mort, ce néant, succédant ce rêve, n'ouvre rien au-delà. Et vous avez pensé, l'heure présente est bonne, elle seule est à nous, demain n'est à personne. Jouissons, tout est là. Vivre dans le présent, c'est être en décadence. 20 peuples, délaissant leur antique prudence, ont ainsi trébuché. C'est en chantant qu'ils ont glissé dans la nuit noire. De leurs débris encore, ô leçon de l'histoire, l'univers est jonché. Décadence, ô Français, un siècle est peu de choses. Pourtant, depuis 100 ans, quelle métamorphose dans nos vœux, dans nos mœurs. La terre, en écoutant, voilà 100 ans à peine, un jour pris pour des voix d'aube encore incertaines, nos confuses rumeurs. On vit comme un reflet d'éternelle lumière. Nous avions fait soudain rayonner la chaumière, dans les champs, sous les cieux. Nos cœurs, tout enflammés d'intentions sublimes, vers les plus nobles buts et les plus hautes cimes, volaient, audacieux. Jamais, si long, on a bu l'espérance, avec quel front levé, quelle fière assurance, nous parlions de demain. Nous tracions jusqu'à Dieu dans le temps et l'espace, peuple prédestiné, triomphateur qui passe, notre royal chemin. Nous fondions la vertu, l'amour et la justice, nous trouvions de la joie au fond du sacrifice, même sans nul témoin. Nos cœurs se sont lassés de ces biens invisibles. Dans nos seins aujourd'hui, pour qu'ils battent paisibles, il leur faut beaucoup moins. Ah, que ne sommes-nous, en ces jours héroïques, morts comme nous savions mourir alors, stoïques, souriant au tombeau, vaincus des rois ligués, écrasés par leur nombre, mais vers les nations tendant à travers l'ombre un immortel flambeau. Ce flambeau, dans nos mains, il vacille, ô mes frères. Non, nous ne sommes plus les soldats téméraires, chantant au bord du Rhin, voulant conquérir moins des villes que des âmes, remplaçant volontiers par des hymnes de flammes les lourds canons des reins. Sursum corda, là-haut nos cœurs et nos pensées, vers ce ciel rayonnant de nos gloires passées, ce beau ciel radieux, ce ciel de France, où semble une âme douce, vers qui celui qu'on frappe et celui qu'on repousse tourne toujours les yeux. Hélas, ce ciel profond, l'on vous dit qu'il est vide, que nul Dieu n'y sourit, que votre cœur avide d'espoir vous a trompé. Frère, lorsque sa foi s'éteint, un pays tombe.
Voyez donc à creuser, quelle tombe vos bras sont occupés. Mais à l'infini toujours hante nos cœurs frivoles. On dit, je ne crois plus, et devant mille idoles, on fléchit les genoux. L'une au moins, la patrie est si pure et si belle, que les siècles ont vu presque abdiquer pour elle, le Dieu fort et jaloux. Le culte des Romains, leur vrai culte, fut Rome, et jamais sentiment ne fit au cœur de l'homme germer rien d'aussi fort. Leur antique vertu rend leur triomphe juste. Ils posèrent le trône éblouissant d'Auguste sur des siècles d'efforts. Nul revers n'abattait leur constance obstinée. Imitons-les, ayant notre destinée cette invincible foi. Notre œuvre vaudra mieux que leur sombre conquête. Sur le cœur qui consent notre puissance est faite d'amour et non d'effroi. Nous sommes les voyants, les chercheurs, les apôtres. Quand c'est nous qui crions « Sursum corda », les autres lèvent un front riant, car ils ont cru soudain voir luire en leurs ténèbres l'étoile qui guidait durant les nuits funèbres les mages d'Orient. Jetons-le donc, ce cri. Les échos des vieux mondes le rediront ensuite avec leur voix profonde. N'ont-ils pas répété après nous « Dieu le veut » dans des âges farouches? Et plus tard, nous avons mis dans leurs mille bouches le grand mot « liberté ». Vers tout ce qui sourit, vers tout ce qui rayonne, vers l'idéal portant l'immortelle couronne, seul Dieu qui nous guida, vers l'art, vers la science aux lueurs souveraines, vers la fraternité, vers la bonté sereine, français, sursum corda.